nasa taona wakuru wezita chayo Shadrack Mr. Banda yesa taura vanhu 29 September chabwino zikomo tapota nimone anje ali ense ine minda kalira vanhu ine mwana ajoga mbali yafela nkungu fela nkungu kuja makolo vanga yabanda zikomo kwambiri ndipo ine ndadikira mchechera kapena zirombo kapena chipia si chamba chisusa yayi kama makolo chamba cha makolo auzen zintu ziwiri kasi chamba wena masasi chisusa yayi kama chamba cha makolo Yesu nena bana maga tazina amakazi hoda makazi haya makani ishi shiribu chipia amakafinira ansao zikomo